Assalamualaikum. Hari ini pada hari Sabtu tanggal 23 Mei kita berada di lokasi kebun Pabuaran Sukamakmur Dogs Farm. Kita melaksanakan tugas dan amanah pekerjaan pemagaran batas-batas yang sudah kita pagar dan sekaligus pemeriksaan yang masih kosong atau yang dulunya gak tumbuh. Ini gelombang ketiga yang kita laksanakan. Batas blok petai padi kita pagar dengan pohon singkong, dan batas-batas yang lain kita isi lagi dengan pohon bambu Jepang atau bambu krisik. Dan teman saya juga selalu membantu, maupun Haji Ada dan Ripa sekaligus Kang